Järgmine on üks ilus töölaul, mis räägib sellest, kuidas meile kõigile meeldib töötada, aga samal ajal ka puhata. Ja kui hästi läheb, siis õhtu lõpuks minna püksata magama. Niimoodi tehaks Eesti siivet. Esmas päe ennast ehita, teisi päed ei ole minema, kolma päe kiva vedama, nelja päe nii su tegema, rede rehte pekse maie, laupäe laudu lõhku maie, püha päe kana püüdema, ja siis püksata magama. Aitäh!